Hebrew mite henga lekhathot bung 3. Mose sangin Jesu alaljoi. Chang 1. Hijeh chun vankouna changkha sopi thengte ho, itahsan u solchah le thempu len chungnung Jesu lam chu hangaito uvin. Chang 2. Pathen insung jouse lah a Mose tahsan umtah ahi bang chun, ama jong apansahpa lama tahsan umtah ahi. Chang 3. Ajeh chu in sanga insapa achoi-at jo bangtah a chu, ama chu Mose sanga gamchenga loupi jo cheh ding dol ahi, tia kisima ahitai. Chang 4. In jouse chu mi khat sadoh ahi cheh in, ahin ima jouse sadohpa chu Pathen ahi. Chang 5. Chuin khonunga thu hung kisei ding ho hettohsahna dinga, Mose chu Pathen insunga jouse lah a lhacha panga tahsan umtah ahi. Chang 6. Christa vang chu chapa ahin, ama insung chunga tahsan umtah ahi. Akhon ni geiya ihakat nau le kinepna ikison nau hi ituhdat pou le, eiho hi a insung mite ihiuve. Pathen mite dia choldo mun khat. Chang 7. Chuti ahi jeh chun Lhagao Thengin asei bangin, tunia nanghon a-ogin najah uva ahile, chang 8, lunghansahna abang chun nalung u tahsah hih un. Gamthip a kipatep laiya bang chun bol hih un. Chang 9. Chukoma chun naputeu napateuvin patepnan eideh un ahi. Chule kathilbol ho kum 40 amuvin ahi. Chang 10. Hiche jeh a chu hiche phung mite chunga hi kalunglhai lou ahi. Amaho hi imatih chana lungchavaite mong ahiuve. Ahinlah amahon kalampi ahepouve. 11. Chua kalunghanga kahahsel ahi, hiteho cholngahna a lutlou ding ahiuve kati ahitai. 12. Vo sopite ho, chingtheiyun, ajole ijemtin Pathen hinga kona pullhahna dingin nangho lah a jong tahsan lou, lunggilou pu umkhauvin nate. 13. Ahin chonset lheplhah a khattou lungtah cheh cheh nalah uva aumlouna dingin, tuni kiti phat chu aum lai sungin khat le khat niseh in kitilkhou touvin. 14. Ijeh inem itile eihon ikinepnau tahbeh kipana hi akhon ni geiya ituhdet jing uva ihipouvule, Christa kikoppi ihiu ahitai. 15. Tunia a-ogin najah uva ahile, lunghansahna abang chun nalung u tahsah hih un, akitin ahi. 16. Hiche ati hi athu ajah jouva lunghansah chu koi koi ham? Egypt gama kona Mose khutna ahin puidoh ho chengse chu hilou ham? 17. Chule kum 40 sunga alung himona koi chung ham? Gamthip laiya alonglum hiche chonset ho chunga chu hilou ham? 18. Chule hiteho cholngahna a alutlou ding ahiuve tia ahahselna chu koi chungchang thua asei ham? Thungailou ho chungchang thua hilou ham? 19. Hichea hin amahon atahsan lou jeh uva lut theilou ahitauve ti chu imuvin ahi. Pathen in athu ngailou jouse a dingin phatthei eiboh peh tauhen.